Dame ni debata na sumuruk siya saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate roho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon. Hata ni Tuhata. Turpuk jamita. Sipa husor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion. Minggu pasapuluho Trinitatis. Imana tersurat di buku 2 Musa 10. Mamuka maisian ayat 21 ayat 8. 2 Musa 10 ayat 21 tapai hutihu madibagasa rohat tabe. Jadi marmungu-mungu masadok luhutan nihala Israel. Dopak si Musa doho dopak si Aaron di halongonani. Di dok hala Israel matunasida. Tuksomate hami. Dibunuh tangan ni Jehovah di tanah Mesir. Di nahudul hami. Di labukudon akan namarisi juhud. Di nabosur hami mga sagu-sagu. Ay ditogi hokamu hami ruar tu halongonanon. Lao mamunu sadok luhutanon at turaparon. Dunginin na Jehovah matusi Musa. Idama parokku matuhamu udan sagu-sagu siap banuagicang asaruar bangsoi jala di papungu sae sadarinain asa hujuni nasida manak turuton nasida patikih manangdang alai juppa paono marihon paunion nasida manabinoan nasidai gabe silopi mai martibakon napi napungu nasida siapari dungi didok si Musa dohot siaro matusude hala Israel bodariomma botomuna Jehovah paruar hokamu siatano Mesir sogo manogot idao muna mahasangapon ni Jehovah ay nunga di begeibana paru ngutu-ngutu muna dopa Jehovah ay tungi semahami polau baitung marmungu-mungu tamu dopa kami aku mi didok si Musama molo dilihat Jehovah juhu pangano muna bodarion jala butonga manga sagu-sagu manogot nai ala naum dibege Jehovah paru ngutu-ngutu muna namar mungutihamu dopa ibana ay tungi sema anggohami pola dada dopa kami hamu marmungut dopa Jehovah do ido sahana hamuna kadonga saha porsiaon turpu jamitata sadarion manaringoti taringot tu sejarah perjalanan ni bangsa Israel siap parhatobana Mesir lao tu tano kanan jadi songon nataboto najolo heado bangsa Israel bangsa na pinili ni debata gabe bangsa na gabe anak nga di parhatoba di Mesir leleng ni 430 tahun sa leleng na 430 tahun ni tung macay hati do diae bangsa Israel di parhatoba na Mesir terbatas ngolu nasida dang bebas nasida mangula siulaon nasida
Alay-alanya silohot tolong irohani de bata. Mamereng bangso Israel bangso na pinili nai di paharuar de bata nasida siap perhatogan Mesir. Ia di paharuar de bata pe Israeli dan ala burju nasida dan ala malo nasida dan ala mora nasida alai botul-botul holan ala niasi dohot tolong irohani de bataro mamereng bangso Israel bangso na pinili nai hamuna kadonga saha perseaon di turpuk tahun nungau 45 bangso Israel nau karuar siap perhatobana Mesir nungau 45 nau mardalapa bangso Israel siap perhatobana Mesir naing madapot ton huta kanan di naung 45 bangso Israel di perdalanani di patu pada bata ujian na parjolo sahali tu bangso Israel memang jodoh Tuhani menguji hita jolma menguji bangso Israel alaya diuji de bata pe bangso Israel dang nanang nabolokon dang nanang pamate hosaka mituhata alai adong sada dua hal nanang igilon nanang idaun ide bata sia jolmai ido ubay diuji nuaik suku-sukun aha ujian ide bata tu bangso Israel tarjalorohado 45 naung mardalapa bangso Israel siap perhatoban Mesir sahatu inganan nasidaon guara halongonan sin saleleng na 45 rion tarjalorohado nunga habis akka perbekalan akka sipanganon nadiluan nasidahian siap perhatoban Mesir lapatanna situasi nuaing dangadong besi panganon nasida napaduahon tongom manasida nuaing di parhorsihan sin na marlapatan tano na tadus do tano sinon dangadok tubu agia hadison dangadok parbue nihau na naik panganon nasida dison jala dangadok batangaik na naik mabua aik sinumon nasida ay dodo batudo jala parhorsihanon di si manasida nuaing maringanan namasa di turpuk taon hamuna kadongan di boto de bataro naswadong besi panganon nasida di boto de bataro naswadong dapot sinumon nasida alai di loas de batas sude masai naing ujion itu hatta tu bangso Israel songo dia do pos ni rohana sida tu debata na paduahon olodo nasida mangido boharo nasida mangelek mangido tu ado pani debata ido saka mitu hatta molo di patu-patu hanipe ujian na parjolo tu bangso Israel alai gagal bangso Israel di ujian na parjoloi dan marpos ni rohana sida tu debata dan olo nasida mangelek mangido si panganon tu adopan ni debata balik sa marumutungo bangso Israel ungutungo ni bangso Israeli patuluhon ketidakpercayaan nasida tu debata ungutungo nasidai patuluhon ketidakpedulian nasida tu debata ungutungo nasidai patuluhon pemberontakan nasida tuado pani debata gagal bangso Israel di ujian na parjoloi dang elek nasida mangido nahurangi nasida tuado pani debata hamuna kadonga saha porseaon sude hita jolma murado hita marungotungut hurak saotik jod de hita marungotungut adong go istilah di hita toba betul lo parungutungut toinate asal makatai marungutungut asal marhosa marungutungut songoni do bangso Israel saliling 40 tahun bangso Israel siya mulai parhatobana Mesir sahatu tano kanan
sasatokin na sida marungutungut. Sasatoki bangso Israelon marungutungut tuadopan ni debata. Idon waeng namasa diturpuk taon. Marungutungu bangso Israel dang mangelik nasida tuadopan ni debata. Dang dielik kon nasida pangiduan nasida mangido si panganot tuadopan ni debata. Alai marungutungu nasida patuluhon dak porsia nasida tuadopan ni debata. Alanido diturpuk taon akamanginang dilihat debata si panganon nasida didok diturpuk taon leanokku udan sagu-sagu alai diaya opat didok tuhata asahu juni nasida molo dilihat debata pe sagu-sagu tu nasida dang nama biar debata molo dilihat debata pe sagu-sagu tu nasida dang nama nol soli debata alai dilihat debata sagu-sagu tu nasida asahu juni nasida bohado muse nasida molo dung dilihat debata akasagu-sagu itu nasida hamuna kadonga saha persiaon sudero ngolu taon ujian siat debata manang na marsa pehita ujian siat debata manang na las pero hatta ujian siat debata manang na pogos pehita manang na marsahi pehita manang na swadok pesipanganota ujia siat debata bohado hita dihapogo sotai atik nagabi mamurai do hita manang nalas pero hatta mora hita godang artata ujia siat debata bohado hita dihamoraotai atik nagi janggoro hatta samora mora jongi portibion sajom bui matpogos banon itu hat alani sudedo ngolu taun ujia siat debata sudedo ngolu ni bangso Israeli ujian siat debata ternyata di ujian na parjulu gagal bangso Israel dang elik nasida mangido tutuhan alai marungutungut nasida sugodo rohani debata mamerek kalak na marungutungut sugodo rohani debata mamerek kalak na marsungut-sungut lomo ni rohani debata marpos ni rohahita jala pasahaton elihilik pangiduata sudedo ngolu taon ujia siat debata manang nabagap pihita manang nalas perohata ujia siat tuhata alanya kamang ala ujia dohape sude ngolu taon siana dopan ni debata sude ngolu taon tapake maon dalata mamuji makamuliatehon akapaso-paso na pinasahat ni debata manang napogos pehita ujia siat debata tapak kehapogosotai dalata mangido mangedek tuadopan ni debata manang nama mora pehita tapak kehamorautai dalata pasangapod debata sudedo ngolut taon holan ujian siat debata na paduahon debata do sileo nakana hurang dihita di boto tuhanido hana hurang dihita di boto tuhanido manang namarsahit kita di boto tuhanido manang namarukil hita di boto tuhanido na swadok kepekta di loas tuhani sude masai tarpai matuhani mamerek kita songod dia do hita mangelek mangido tu adopan ni debata adok saya dapat doha madok tuise leanon anggo swadong na mangido tuise leanon molo swadong na mangido di boto tuhanido na kogosita di boto tuhanido na marsa marukil hita denguluta di boto tuhanido di bagasa parsa hitok kita di loas tuhani masai pai mai mahot tuhani di hita olodo hita mangido tuibana olodo hita mangelek tuibana ido na pinaimani tuhata molo masa peakana masa itu hita dang na pamateho saka mituhata dang nama boloko saka mituhata tuhita doho tu bangso Israel alai tarpai maima tuhani songo dia hita mangelek mangido tuadopan itu hat lu janai tu hatta ya kamanginang pai mai mahok kita ro mangido mangelek tuibana hape jut kita jolma tidak mau tahu dak parduli nasai tok tarpai maima Tuhan alanya kamanginang molo marsa marukil tangis pehita molo pogos pehita di ngoluta radero Tuhani manangi hona kaili helik pangiduata tapasahat akaili helik pangiduata
hola tuadopan ni debata. Unang gabi mamurai, unang gabi marungut-ungut, unang gabi berontak kita tu Tuhani. Saguru dok ni Tuhan dusudi namasa di Portibio. Manang namarsa marukil pehita di bereng di boto Tuhanido. Jala di loas Tuhani masa kana masai tarpai maima Tuhani. Songo dia hita Roma dapat tonibana. Na patoluho na kamanginang tongo di pardalana do pehita nuain songo bangso Israeli. Dan apala nasahat do pehita tujuan ningoluta. Alai tongo di pardalana mahita nuain. Dina di pardalana ni hita. Dilihat Tuhani kasih panganon. Dilihat Tuhani udah sagu-sagu tu bangso Israel. Dilihat Tuhani akan narik koti ningoluta. Didok Tuhan tadi ayat 4. Asa hujuni nasida. Lapatan na yedida Tuhani pesudia kana adong dihitai. Tonggo adong sakap rencana ni Tuhan. Songo dia do hita. Songo dia do bangso Israel. Dung dilihat debata udah sagu-sagu tu bangso Israel. Olo do hita sido mauliate. Manang natado alani gogota. Alani malota. Ubay boy hita. Sehat. Sonang. Mangan sahat tunuaeng. Tuhani tarpai mai matuhita. Alania kamanginang molo las perohata. Molo boy pehita dapo mangan. Molo boy pehita dapo parabito dingoluta si ganopari. Tahamuliateho sude itu adopan ni debata. Dangalani gogota, dangalani morata, dangalani sangapta. Ubay dapot tita si panganoni. Alai holan alani asido hotolongi rohani debata. Molo adok pe mobilta, adong jabuta, adong akasinamota. Dangalani gogota, dangalani moratai. Botul-botul alani asido hotolongi rohani debata do itu hita. Asi rohani debata dilea nakanadong itu hita. Alani tahamuliateho mai tu adopan itu hatta. Tahamuliateho itu adopan itu hatta. Unak tahagijakon, unak tado alani gogota. Sudei holan alani asido tolongi rohani debata. Ala asi rohani Tuhani itu hita. Dilihat Tuhani sada motor di hita. Unak palu jahu tahenahu haholongion. Huliam madibana sada motor. Guarra masiasi, dak patut hagi jakonotto nasiasi. Ay nasido rohani Tuhani dilihat motori di hita. Unang gabi ta pakai margijangi roha. Unang gabi ta hagi jakon nanilian ni Tuhani tu hita. Alai ko sidok mauliate mahita tu adopan ni debata. Iko sidok mauliate mahita. Disudia ka pasu-pasu na pinasahat ni debata. Marungutungo bangso Israel. Aladak betul-betul pos rohana sida tu adopan ni debata. Nian nga di bereng bangso Israelon. Gudang ita dahalongangan. Na pinatupan ni debata tu bangso Israel. Holalau haluar pinasida sian parhatuban ng Mesir. Betul-betul holat dahalongangan do sudi. Dilele. Dikejar halak Mesiro bangso Israeli. Lau manakut. Sanga do terpojo bangso Israeli. Mudur na sida ngaro musuh. Maju tujolo laut. Alai tadahalongan di patupa debata. Di otap Tuhani lauti. Gabi bola dua. Boy nasida taripar. Duk taripar nasida. Di lubab halak Mesir nasida. Ujung gabi di likupol lauti. Di dok bangso Israeli. Buasa ko buano muna kami tu solau pamatehok kami. Dang na pamatehok sakat mitu hata. Anggo memang nalau pamatehok ya sakat mitu hata. Banang tiki di lau rarai di pamati ate daw alai adok sakat naulina denggan sakat mire bata tu bangso Israel ido namasa di bagasa tikyon alani patu manian Israel bangso na pinilit ni debata manadda balganiasi do hotolongi rohani debata tu nasida patu manian bangso Israeli madok mauliate tu adopan ni debata betul-betul sudah namasa tu nasida holan asido hotolongi rohani debatar. Sudena masa di ngolutong holan alani asido hotolongi rohani debatar. Alani patut kita ikosido mauliate tuadopan itu hatta. Mananga hape na masa di ngolutai. Sidok mauliate mahita tuadopan ni debatar. Nakpe marsak kita nuang dau belgado asido hotolongi rohani itu hatu hita. Jadi unakola narsak taita bereng akamanginang tabereng nasing. Belgero ka pasu-pasu di pasahat di bata tu hita.
Molo tadok pedang adok kepek tasonari alay tabereng nasing dihaholongi Tuhan ido hita. Diliak kahipason, diliak parabiton, diliak bicar matanyari tungoluta. Dilihat Tuhan ido peko saha ngolua di hita. Gudak pasu-pasu di pasahat de batatu hita. Unang maholan si panganon si satokin naswadong hita bereng. Unang maholan arsak parukilon si sauti hita bereng. Alay tabereng manasing gudang gopiak pasu-pasu na pinasahat ni de batatu hita. Alanita hamuliate ho pasu-pasu ni Tuhani. Unak kecewa, unak terhirip Tuhani na mangalian pasu-pasu itu hita sadu. Amin martang yang mahita.